mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 17 nyi 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ peˍ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ laˬ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 3 taˍ leh 5 องศา hk'e, อุณหภูมิ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh ภาคอีสาน hpawˇ kuˇ htiˆ leh le, Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ heuˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ, ป้ายโฆษณา le shu โฆษณา taˍ ve ป้ายโฆษณา lonˉ chu nehˉ a ve awˬ hawˉ awˬ suhˍ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'o taˇ hpaw chehˇ ceˇ. Suhˆ cehˬ hawˉ kaꞈ taˇ hpaw chehˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ htehꞈ kuiˬ a laˇ la ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ suhˆ k'aˉ hteh te la ve yoˬ. Leh ป้ายโฆษณา teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ k'o le yawˇ ve โฆษณา te a ve ป้าย chi uiˍ jaˇ leh awˬ mvuhˇ haw aꞈ tawˍ daꞈ ve hk'e le k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e k'o shu taˍ tsuhˆ nehˉ a ve k'oˆ kaꞈ le paˍ te laˇ ve mehˍ. Mvuhˇ haw uiˍ jaˇ laˇ k'o, hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o, ป้ายโฆษณา awˬ hawˉ awˬ suhˍ aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ awˬ paˇ awˬ maˇ k'o, suhˆ cehˬ hawˉ awˬ suhˍ taˇ hpaw chehˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e cawˬ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti le vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ law mehˍ le vaˇ suhˍ kaꞈ. Hk'e k'o เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ กำแพงเพชร สุโขทัย จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o a ciˉ k'awꞈ gawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 30% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 40% law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี leh awˬ จังหวัดตราด hpawˇ ceˇ 1 te leh 2 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le gawˬ ve awˬ shaˉ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 10% taˍ leh 20% ceˇ. Kuˇ htiˆ hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 30% ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ le 30% hk'e cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'awꞈ caw k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le yaꞈ nyi 17 taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ meuˆ loꞈ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ hpawˇ kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ ve law le. 16 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10% taˍ leh 20% ceˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le gawˬ ve awˬ shaˉ le 2 taˍ leh 4 องศา yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ maˇ law mehˍ 20% te leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw k'o 10% taˍ leh 30% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Leh le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60% law le mvuhˇ hpawˇ a ciˉ maˇ law le. Hk'e k'o kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ 20% taˍ leh 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 20% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ sa tiꞈ taˇ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to g'a g'aꞈ ca leh le g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.